Dojang kone sa melhor equipa e a Campeonato Nacional Taekwondo Timor-Leste tinangne. Le russi esforço no dedicação russi atleta sirani durante futi dozan koni sa melhor equipa Campeonato Nacional Taekwondo ne behalau e ha zenazo de esporto dili. Campeonato Nacional ne participa russi atleta mutuk hat nulu russi dozan sira e dili laran inclui municipi sira. Atleta russi classe wewen ma compete e a Campeonato Nacional Taekwondo Timor-Leste ne tamba le russi evento ne se hili atleta balun o di representa Timor-Leste ba evento sira nesan sea games Asia Game no Mos Selatan. Ia Campeonato Nacional ne dozan kuni mak saya nesa melhor equipa INB recolhe medalha o San Mean tolu no Osamutin Rua. Hilton Lemos nesa treinador agradece ba inanama ne be apoia ona dozan kuni ho di hetan duni melhor equipa ia Campeonato Nacional atina ne. Agradece lei durante a tempo sem esforço. Usa agradece ba suporto si inanama se problema apoia dozan kuni durante o todo nemi. Karena dosa sepuluh saya kampion, loro futur kata kita itu waktu ini realisasi kata kita dosa sepuluh saya primeru kampion ba event nasional ini. Ami atleta dosa sepuluh hatu atleta neneng, peto tulu mana tulu, atleta ida mak lakon tambah mono cedera dan lima tambah final tulu emas dua piala. Melhor equipa primeiro lugar ba campeonato nacional ne heta nosan dólar americano atus rua. Segundo lugar heta nosan dólar americano atus ida lima nulu. No terceiro lugar dólar americano atus ida. Lihus campeonato nacional ne taekwondo hatu dunia disciplina. Respeito no dignidade ne bebot. Hodi hamos unidade entre membro taekwondo. Comunidade no tane as nação Timor-Leste. Clementino Maia, Ziemen.